felis i dushi anochi na bo nos kerido televidente i oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djamars, diesnuebe di ougùstùs 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos duna inisio na nos titularnan. Na Boneiru, dje 6.653 bishitante den luna di yüli. Donashon di Bonaire Lions Club ta reflehá lema di e organisashon We Serve. Atvertensia pa organisashonnan den Karibe pa oumento di atake sibernétiko. Mester trata di hiba debate na un manera trankil, sakseno ku rèspèt pa otro. Asina aki nos a presentá pa bo nos titularnan. Permití nos un espasio komersial, ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Oh juf, un tabo m'a topa lasti na Landsloterij. Hey, kon ta? Omu, danki pa bini bek omu. Mi a pensa ku lo bo rèk e fakansi un tiki no. Mi yu tabata loko loko pa bini den bo klas. Bo sa, m'a pens'é si, pero sin gaña, e kriaturanan aki ta si el e bale la pena. Ta kos bon mi ta mira ei, e muchanan aki tin tablet. Klaro, lastima dale den kabes. Di mes nos tur a klara, no? E aña eskolar aki por abri bo tambe sende. Ku chèns riba 200,000 florin. Sorteo ta 21 di ougùstùs 2025. Ami ta den. Nos ta bek, kerido televidente oyentenan, i nos ta duna inisio na nos informenan di Boneiru. Tourism Corporation Bonaire a kompartí informashon turístiko preliminario pa luna di yüli 2025, for di kua ta resultá ku Boneiru a risibí 16,653 bishitante stay-over. Esaki ta un oumento di 16.3% kompará ku luna di yüli 2024, ora ku 14,320 bishitante a yega nos isla. Luna di yüli Boneiru a risibí mas o ménos 16,653 bishitante stay-over, kual ta un oumento di mas ku 6% si nos mester kompará ku aña 2024. Di e bishitantenan aki e grupo mas grandi tabata 46% di Hulanda i tambe 28% for di Merka. Un total di 2000 bishitante a bini for di nos hermana isla Kòrsou, siguí pa Bèlgika i tambe Suisia i Alemania. Loke tabata interesante pa nos nota tambe ta ku e bishitantenan for di Merka mayoria di nan a bini for pa fakansi siguí pa Sambuyá. I mayoria di e bishitantenan di Merka a keda den un hotèl, mas o ménos 52%, siguí pa un vila, 13% di e bishitantenan a keda den un vila, bishitantenan merikano. Pa ku e bishitantenan hulandes bo ta mira ku nan ta biaha huntu ku nan yunan, dus e bishitantenan aki ta biaha den un grupo i e mayoria di nan ta bini pa un fakansi, dus 75% a bini pa fakansi sigui pa bishitando nan famia i amigunan, dus 8%. Loke bo ta mira tambe ta ku bishitantenan for di Merka ta bini for di New York, Florida, Texas, Pennsylvania i California, anto e bishitantenan di Hulanda ta bini for di Noord-Holland i Zuid-Holland. Dus mayoria di bishitantenan ta bini for di e área aki. Loke ta interesante ta ku pa basta aña kaba TCB tin ta kolektando datanan pa asina nos sa mas di nos turistanan, anto asina nos sa tambe kon nos ta midi e desaroyo turístiko. Bonaire Lions Club a hasi un donashon na Animal Shelter Bonaire. Ku e donashon aki Bonaire Lions Club ta reafirmá su kompromiso pa sirbi komunidat kaminda mester. Animal Shelter Bonaire tin un ròl fundamental den protehá i kuida animalnan riba nos isla. No, ta asina ku nos di Lions Club semper nos ta para pa yuda komunidat, tantu hende komo nos ta zòrg pa nos bestianan tambe, esei ta den e e vishon, mishon di Lions Club International. Di esei tur aña nos ta yuda koperá pa ku Animal Shelter. Normalmente nos ta hasi el Dia di Animal ku ta òktober, pero e aña aki Animal Shelter a pone un markplace pa nan haña fondo pa nan sigui hasi e bon trabou ku nan ta bin ta hasiendo. I den e afan di esei Bonaire Lions Club a probechá tambe e momento i nos hasi un donashon èkstra pa asina nan por yuda nan den nan kosnan ku nan tin ku hasi pa ku animalnan. Bon, nan a keda hopi kontentu, esei ta un surprise pa nan. Nan no a ferwagt eso. Normalmente semper nos ta koperá den luna di òktober, pero nos a mira e momento tòg ayera ku nan tabata tin e dia pa hasi esaki. Nan a keda hopi gradesido na nos i nos tambe ku plaser bo mester Bonaire Lions Club ta hasi esaki. Sí, korekto. Depende ke organisashon e ta, nos ta koperá. Aña pasá nos a koperá tambe ku e organisashon ku ta den kuido di flamingonan, keseinan. Esei tambe nos a hasi aña pasá. Korekto, e ta kuadra ku e mishon di Lions i loke Lions International ta para p'e. Den e último simannan vários organisashon den Karibe a keda afektá pa atake sibernétiko serio, manera ransomware, virus i problema tékniko grandi di kòmpiuter. E tim di krímen sibernétiko di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta traha huntu ku diferente partner pa inventarisá e atakenan aki i ta duna un atvertensia pa e menasa ku a oumentá. Último lunanan nos a tuma nota ku tin basta atakenan di krímen sibernétiko tumando lugá den e parti Karibe di nos di Reino Hulandes. Entre otro un di nan ta por ehèmpel ransomware, tambe tin otronan ku tumando lugá tambe. P'esei nos ta nesesario pa duna un komunikado di prensa eigentlik pa asina yuda bedrijfnan ku algun stapnan ku nan por tuma pa minimalisá eigentlik e riesgo di bira víktima. Cybercrime ta por ehèmpel atakenan ku ta wòrdu tuma lugá di usando un kòmpiuter, dus un sistema, un ITC, riba un otro ITC, dus riba otro aparatonan di kòmpiuter òf sistema, nètwèrk, eseinan. Dus e ta di un kòmpiuter pa un otro kòmpiuter òf sistema. Akinan mi por trese dilanti e puntonan ku nos a bin kuné den e komunikado di prensa. Foral pa bedrijvennan sa ku ta importante. Un di nan ta sòru pa bo sistemanan ta up to date. Ya, toolsnan ku bo ta usa, e operating system di e kòmpiuternan ku bo ta usa, sea ta Windows òf Mac, sòru pa esakinan ta up to date. Un motibunan ta ku hopi bia tin un vulnerabilidat ta wòrdu enkontrá den e sistemanan aki. E updatenan aki ta sòru di kita e vulnerabilidat aki. Dos, e accountnan ku kisas bo empleadonan ta usa pa log in den sistema òf ku kisas tin klientenan ku tin ku log in den bo sistema, sòru pa tin un pa hasi uso di un bon password. Mínimo por ehèmpel 20 karakter, pero tambe en komunikashon ku multi-factor authentication. Ya, e dosnan aki huntu ta sòru ora pa tene bo account safe ku un hacker no por hack esaki fásil. Si bo bira víktima di un atake sibernétiko, raportá e insidentenan na warda di polis na Playa òf manda un email. KPCN por yuda bo i pone bo den kontakto ku partnernan spesialisá. Tambe ta importante pa duna trainingnan na bo empleadonan. Training por ehèmpel kon pa rekonosé un phishing mail. Nos tuma nota ku tin hopi biaha via di un simpel phishing mail un hacker ta logra drenta den bo sistema. Ya, dus ta importante pa train bo empleadonan kon pa rekonosé esakinan. Hasi simulashonnan tambe di phishing mail pa asina wak kon bo bo empleadonan ta pará pa ku e konosementu di e phishing mailnan aki. Por ultimo tambe ta importante pa tin un plan di akshon pone kla pa asina ku Bo wòrdu ataká, bo sa presis kada kada ken kiko tin ku hasi. Tur hende sa presis kinan tin ku hasi pa esaki pa minimalisá e daño eigentlik na bo negoshi. Di bes tuma kontakto e ora ku polis na shete dje sinku 8000 i puntra pa e departamento di krimen sibernétiko. Nos lo bini su ter plats e ora esaki bo pa wak ta kiko e situashon ta presis. Nos por sòru tambe di laga bo kompania bin den kontakto ku partnersnan ku por yuda bo pa ku e atake, por ehèmpel esaki ta NCSC. Ta National Cyber Security Center na Hulanda. Si bo kompania a bira víktima òf tabata víktima, ta importante pa mèlda esaki na warda di polis, no solamente pa por hasi aangifte si bo deseá, pero ta importante pa e informashon tambe tambe bini pa nos tin un bista kiko ta tumando lugá aktualmente, asina nos por duna e komunidat tambe informashon pa por prevení ku otro negoshonan tambe ta bira víktima. Ya, si bo sigui e stapnan ku nos a duna den e komunikado ku nos a duna, Por yuda basta pa minimalisá e chèns pa bira víktima. I ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un break ora nos ta bèk nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui cu nos informenan. Recientemente den reunion di Conseho Insular, na cierto momento cosnan no a cana manera mester ta. Ciudadano Arthur Silly ta indica cu el a mira algun comportacion cu e no tabata conoce di e consehalnan. Parti importante ta cu Mi a wak e reunion pa medio di television, pero e loke ku a sosode ora ku a suspende, un hende a bisa. Bisa mi, ey, tin un video ta kore aki, wak esei. I mi a wak loke ku a pasa i mi por bisa, hey, pero ta kiko, kiko ta pasando? Anto bo sa ora bo ta analisá sierto kos, semper na skol nos a siña bo mester wak e motibu, e e kousa i e konsekuensia. Dus mi a kuminsá pensa e konsekuensia ku nos ta wak aki, Kiko ta su kousa? Kiko ta e motibu ku a yega asina leu? Anto mi ta bisa, nos no mester komportá nos mes di e forma aki. Pero loke ku ami a mira, mi ta un parti di un realidat ku mi no konosé. E realidat di kiko a kondusí, kiko ta e motibu pa yega asina leu. I di dos, Komportashon di e personanan ku ta representá nos tur na Boneiru, sea ku bo no a vota òf ku bo a keda sin vota, pero na ta nos representantenan ta. Anto e aktitut ei mi a haña un tiki straño di personanan ku normalmente den kaya òf den kòmbersashon ta distinto for di e komportashon aki ku mi no a konosé i mi a konosé algu nobo di e personanan aki i mi a pensa, bon, Kiko mi mester hasi? Mi mester analisá sin husga un hende òf mi mester puntra mi mes kiko ta e konsekuensia, e impakto ku e kos aki tin riba henter nos sistema di anda ku otro? Pasobra e no ta ehèmpel. Nos tur a siña ku bo mester tin bon kondukta, bo mester tin rèspèt, bo mester ta onesto, bo mester ta trankil. Tur e birtutnan ei pa mi ta hopi importante. Anto e ora mi bisa, laga mi pone riba papel ku loke nos ta mira no tur biaha ta e e bèrdat. Ta un parti di un kos ku nos ta mira i nos no sa presis kon e kos a bai. Mester trata di hiba debate na un manera trankil, sakseno i ku rèspèt pa otro. Di e manera aki nos ta añadí un nivel tiki mas haltu den nos komportashon. Si nos keda tilda otro, nos no ta yega leu. E hendenan no mester hasi kosnan persoonlijk of personal i trata di hiba debate na un manera trankilo, sakseno, ku rèspèt pa otro i dedusí for di e ponensia di e otro bisa tin sierto kos ku no ta kuadra ku realidat, bo no ta na altura di e echosnan, ku ami si ta na altura i bo ta trese nan dilanti. I asina nos ta añadí un nivel un tiki mas haltu den nos komportashon i den nos komprendimentu kon un gobernashon ta hinká den otro. Si nos tilda otro, bisa ku te tin falta, un ta nos tin falta, e ora nos ta yega leu, pasobra tin punto ku ta hopi esensial, Jennifer, ku hopi hende ta tilda, laga nos bisa señor Cyril Vrolijk, ku el a trese un kambio den konstelashon e tempu ya, kaminda ku el a, tur hende ta bisa ta trinta voto e ta tin, pero e kos no ta un punto importante. Si bo ta riba lista, si bo tin sero voto, si bo yega na beurt, bo ta aseptá pa bo bai sinta den e Konseho Insular. Tambe otro punto ku promé ku meneer Wever a bira, ya tabata tin pregunta, e ta boneriano, un ta tin mion boneriano, mi ta bisa e kos aki ta diskriminashon. E no por ta ku nos ta biba den un komunidat ku nos ta diskriminá otro pasobra El el no a nase na Boneiru of e tipo di kosnan straño ai ku mi ta haña. I si ta otro hende di laga nos bisa di otro rasa bo ta bira e kos ta bira rasista. I mi tin mi tin miedu Jennifer por ta hopi hende ta ripará ku hopi hende na Boneiru of nos parti di edukashon na Boneiru no ta dje haltu ei ku e eksigensianan di un gobernashon moderno Nos mes tene ku nivel un tiki mas altu i ku nos ta haña stranhero òf personanan ku no ta di Boneiru ta bin traha na Boneiru, anto nos ta kuminsá tira falta riba nan, nos ta kuminsá diskriminá nan, nos ta menospresiá nan. Anto e kos ei tin mi preokupá, Jennifer. Mi no ke pa e kos ei sosodé. James Finies, lider di Pueblo Progresivo i Uní, ta demandá un fin inmediato na e degradashon polítiko. Korupshon i kòntròl di un grupito elitario ku ta destruyendo futuro di e pueblo boneriano. Nos ta notando e situashon polítiko na Boneiru a eskalá i ta a yega un no bisa un krísis pasobra nos a mira kiko ta pasando e simannan ku a pasa ei. Esaki nos ta mira ku no ta. pasa nada nobo pasobra politikonan na Boneiru ta ta a bira un sistema di diktadura. Korupshon ta e base di salida pasobra si wak bon e kambio di diputadonan na prome luga ta basá riba politika. Dikon? Pasobra si bo wak e nan ta ba awor aki, dos diputado ta ba awor aki, so tin elekshon na 2027. Dos aña largo nan ta keda cobra wachtgelduitkering, si, anto esey ta e salario di deputado, ke bai despues eleccion na 2027 ainda nan a keda cu nan parti politico, nan recompensa politico cu nan a haya. Anto banda dje a bin dos deputado nobo cu a bin cu mesun posicion, anto tambe lo ke meni ta, na prome lugar esun ta bai over di e compensacion. Es financiero cu nan ta kela ricibi. E ta nada interno, nada di problema di bo wak, pero nan no ta bin splica pueblo esey na prome lugar. Bon, e e problema cu nos tin cune ta cu e problema, e e situacion di Boneiru ta di un atencion critico. Anto e atencion di e situacion di Boneriano, di pueblo nativo, esey ta e e e E problema mas grandi ku nos tin kuné pasobra e ta den un situashon ku no por yud'é pasobra e politikonan na Boneiru no tin e poder pa dirigí, pa disidí i pa hasi nada ku lo kombiní e boneriano si e no ta Den Haag ta duna oké, si no Den Haag ta ta para tras di dje. Ke men di e boneriano, e nativo, e pueblo en general E esunnan marginá, esunnan komun no ta parti di e e plannan, parti di e e maneho ku tin na Boneiru. Mas aleu señora Finis ta indiká ku bonerianonan den tempu korto a bira un minoria polítiko den nan mes kas. Hulandesnan europeo ku imigrá bin biba na Boneiru ta haña derecho di vota den tres luna. Asina a bira e base elektoral nobo. An pasá nos a mira lo tin henter un, a bisa un komedia, un eskándalo, un esena den den parlamento na Boneiru, den den e den Konseho Insular, pero e kosnan ei nan ta ta manera un komedia, pasobra ora ku tur e bomboashanan ei kaba, tur e partidonan ei, tur e lidernan ei Ta e mesun konsehero tur tin, e mesun grupo elitario ta tras di nan. Anto nan ta laga pueblo kere hasi ku ta masha problema nan tin entre ku otro. Ta nan tur ta den mesun klan politiko. Ta un klan e sistema di Boneiru ta, pasobra tur e partidonan ei, tur e lidernan ei a bin di mesun kaminda. Ta demokrat, bou di famia Abraham a bira UPB. UPB ku bin ku lider Ellis, despues Boy, despues ta nan a splinter bira MPB ku Elvis Shinashu i Enison Tilman awor. I di MPB a dividi a bira M 21 ku Daisy Coffie ku ta lider. Anto e esun ku ta yama su mes independiente Cyril Vrolijk ta produkto di MPB, ke mei ta un klan. No ta nada pa e pueblo boneriano kere, pensa, spera ku e lidernan aki ku ta nan mes a ankra nan, a kanka e pueblo boneriano, Clark Abraham, Cyril Vrolijk, Daisy Coffie, nan a ankra boneriano, pueblo boneriano ku a bisa no kontra nan boluntat pa den konstitushon hulandes nan a bai di akuerdo pa hasi kos aki, nan a hinka nos bou di subyugashon kolonial eterno. Anto no por spera ku nan ku a traishoná bo ayera ta nan lo salbá bo mañan. Esaki ta e un esensia, un gran esensia di e komunikado pa hendenan no kere den e hendenan aki mas, no kere den politikonan aki mas. Televidentenan permití nos un espasio komersial, nos ta bèk un djis. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Nos ta bek televidentenan y nos ta sigui cu nos informenan. Na Kòrsou, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte Sithree van Heydoorn a anunsiá ku e organisashon Beehives BV a sali esun mihó pa organisá Karnaval 2026, 2027 di Kòrsou. E trayekto a kana den man di dos komishon, ku ta komishonnan ku a wòrdu formá pa empleadonan di nos sektor mes. I e evaluashon a mustra ku e organisashon ku nos ta bai menshoná un bes aki a kumpli mihó ku e eksigensianan riba e tereno di konfiabilidat, dokumentashon i kapasidat di ehekushon. Ta bon tambe pa mi menshoná ku e destaho aki a tuma lugá djes ocho di yüli último. I manera Jennifer ya bisa nos a risibí tres inskripshon, di kual un evaluashon kuidadoso atrobe un bia mas dor di dos komishon a pasa riba e kriterionan òf nan a fiha e kriterionan tambe i kondishonnan, a hiba kòmbersashon tambe ku e organisashonnan despues pa mas aklarashon. Anto esei a pone ku manera ya mi a menshoná djabièrnè último e komishon huntu ku direktora di Kultura i Deporte tabata serka mi na kantor despues di mèrdia i nos a repasá e dokumentonan ku nan a presentá i Nos por bisa e ora ei ku nos a yega na e organisashon ku pa 2026 i 2027 awor ta bai organisá karnaval i e organisashon aki ta e organisashon Beehives BV. E organisashon Beehives BV ta esun ku a sali mas mion for di e Kriterianan ku nos a pone i ta p'esei komo ministerio ora ei nos a nos ta konsedé na nan e dos añanan aki pa nan organisá Karnaval di Kòrsou. Minister Van Heydoorn tin un konfiansa ku Beehives lo organisá e Karnaval di Kòrsou den un manera profeshonal. sigur i ku un kalidat haltu. Pa tres aña gobièrnu huntu ku FDKK a sòru di trese un dimenshon nobo den forma di organisá karnaval. Nos no tin duda ku òf nos ta ekspresá e konfiansa ku Beehives lo organisá Karnaval di Kòrsou den un manera profeshonal, sigur i ku un kalidat haltu. Mi ta kere último tres añanan ku a transkurí, nos a mustra huntu ku Federashon Desaroyo Karnaval Kòrsou ku nos a trese dimenshonnan nobo den e forma di organisá karnaval, un kresementu leve tambe den gruponan i esei tambe den kòmbersashonnan ku bai sigui ku BIVC awor aki lo bin dilanti tambe pa bai traha mas na kresementu di nos karnaval i meskos ku nos por a traha den un bon kolaborashon ku Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, nos ta spera ku Beehives BV tambe nos por tin un bon kolaborashon ku nan, bon interkambio i kaminda huntu nos lo sòrg pa Karnaval 2026 i 2027 ta na e nivel ku nos a kustumá i naturalmente trahando pa superá esaki mas i mas. Manera sa nos ta otorgá naturalmente supsidio pa e karnaval, manera kolega Sambo Velder a bisa, i tambe nos ta keda ku supervishon riba e organisashon i e aktividatnan pa nos fiesta di karnaval aki na Kòrsou. Bisando esaki, mi ke gradisí e dos otro instansianan ku a tambe a entregá un oferta pa por organisá karnaval i mi ta deseá Beehives BV sabiduria, kreatividat i tambe ideanan nobo pa nos duna karnaval 2026 ku 2027 un dimenshon otro i pa asina e sigui ta un evento kultural ku ta. Televidentenan, permití nos awor hasi pase pa nos informenan deportivo. En la continuación de Calla 4, Real Rincón y Flamingo empataron a dos goles en un emocionante encuentro en el estadio Antonio Trinidad de Rincón. Flamingo abriría el marcador desde el punto penal de los pies de Bernardus. Real Rincón lograría el empate también desde el punto penal Ayrton Sicilia al minuto 49. Flamingo tomaría la ventaja en el marcador una vez más al minuto 55. Y cuando el partido finalizaba, Fabio empataría el encuentro al minuto 96. Real Rincón 2, Flamingo 2. Televidentenan ke informe deportivo aki nos a yega na final di otro edishon di E-News pa awe. Nos ta yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i ke rekorda bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta desea bo un dushi anochi.